Dans un village fort reculé dans le temps et dans les territoires, vivait une jeune fille au tempérament doux et rêveur. Tous les jours, cette petite rêveuse se voyait dans l'obligation de parcourir des dizaines de kilomètres à travers le désert aride, afin de récupérer de l'eau au puits. Le seul point d'eau pour tous les habitants du village était encerclé par la chaleur ardente. Il était coutume que ce pénible travail soit accompli par l'aîné de chaque fratrie, ce qui était le cas de petite rêveuse. Alors, tous les jours, elle prenait ses 2 seaux joints par un grand bâton qu'elle supportait sur ses épaules. De nature plutôt discrète, petite rêveuse aurait pu passer complètement inaperçue. Mais c'était sans compter quelques petits détails qui intriguaient les villageois. Pour commencer, les enfants du village s'aperçurent que l'un des 2 seaux de la jeune fille était percé et laissait donc naturellement s'écouler goutte à goutte son si précieux contenu. C'est ainsi que les galopins se mirent à se moquer de notre petite rêveuse qui n'avait rien demandé à personne. En effet, ils en firent même une comptine qui ne tarda pas à se retrouver sur toutes les lèvres des habitants du village. « Petite rêveuse, petite tête en l'air, tu vas chercher de l'eau, mais tu ramènes de l'air. Ne sais-tu pas que gaspiller l'eau, ça porte malheur ?» Mais cela ne suffit pas à changer les habitudes de la petite rêveuse qui, au contraire, un sourire en coin, semblait amusée d'être la muse de cette mélodie. Par la suite, ce sont les adultes du village qui se mirent à leur tour à critiquer l'adolescente. Chaque jour, après avoir rempli ses seaux, celle-ci ne prenait pas le même chemin que tous les autres jeunes. Vous savez, le chemin le plus court, ce fameux chemin emprunté par tous les jeunes depuis des millénaires, droit et direct, tracé par les ancêtres, le seul chemin connu de tous les villageois depuis la nuit des temps. Petite rêveuse avait choisi un autre chemin, beaucoup plus long et sinueux, un chemin qui semblait différent aux yeux de tous les villageois, et cela déplaisait énormément aux adultes qui n'aimaient pas beaucoup les différences. « Toi, petite rêveuse, n'as-tu pas appris que l'eau est précieuse ? En plus de la gâcher avec ton seau gâté, tu ne songes donc pas à tes parents inquiets de te savoir seule sur ton sentier. Être différent, ça porte malheur. » Envers et contre tout, petite rêveuse ne semblait pas perturbée par les critiques des adultes non plus. Sereine et obstinée, elle poursuivait chaque jour sa propre démarche. Notre jeune fille finit par s'attirer aussi les foudres des commerçants du village qui, à leur tour, furent outrés par un dernier détail dans le manège de la petite rêveuse. Tout le monde le sait, il n'y a pas plus commère qu'un commerçant. Tout le monde sait aussi que c'est justement de là que vient le mot commerçant. Bref, ces derniers se plaisaient à remarquer qu'en plus de rallonger son chemin, la jeune fille s'autorisait tous les jours une petite pause. Sur le retour, exactement au même endroit, à l'abri des regards, elle posait ses 2 seaux et s'arrêtait pour regarder le ciel, et parfois même jusqu'à la nuit tombée. Les commerçants se mirent à leur tour à vouloir sermonner notre protagoniste qui ne laissait apparemment personne indifférent. S'il y a bien une chose que les commerçants détestent au plus haut point, c'est la fainéantise. Non mais vous vous rendez compte du temps qu'elle gaspille, un temps précieux. Imaginez que cela soit contagieux. Gaspiller le temps, ça porte malheur. Mais la petite continuait son manège et ne leur prêtait aucune attention. Un jour,
Ce fut la goutte d'eau qui fit déborder le village. Les enfants, les adultes et même les commerçants se concertèrent et décidèrent que cela devait cesser. Ils se rendirent prestement auprès du conseil des anciens du village pour plaider leur cause et demander à ce qu'on raisonne cette petite impertinente. Cette petite rêveuse est différente. La différence, c'est dangereux. Le conseil, composé des plus anciens et des plus éminents membres de la communauté, était réputé pour leur grande sagesse. Ils écoutèrent le récit des enfants, celui des adultes, puis celui des commerçants. Ils se retirèrent un instant et enfin s'adressèrent à la masse des villageois énervés. Pour résoudre cette infamie, nous vous proposons une solution. Demain à l'aube, avant même que le soleil ne se lève, avant même que la petite rêveuse n'ait fini de rêver, nous irons tous au puits et nous attendrons la jeune fille. Nous serons sûrs de l'y trouver lorsqu'elle viendra remplir ses seaux. Ainsi, vous la suivrez sur son chemin. Fabuleuse idée, dirent les villageois en chœur. Cela sera l'occasion de lui témoigner notre désaccord, et peut-être cessera-t-elle cette attitude puérile. Et c'est ce qu'ils firent. C'est ainsi que, près du puits, tout le village attendait que la petite rêveuse pointe le bout de son nez. Fidèle à son rituel quotidien, celle-ci finit par arriver. Tout le monde la regarda faire. Loin d'être sotte, elle avait bien remarqué que tous les villageois étaient là. Elle avait aussi remarqué tous les regards réprobateurs sur elle. Mais qu'importe, sereine, elle fit comme si de rien n'était. Elle remplit son premier seau, puis le second, et reprit la route de plus belle, ignorant le drôle de cortège qui l'accompagnait. Les villageois pensaient la surprendre, mais à la place de cela, un pas après l'autre, ce fut eux qui furent stupéfaits. Subjugués par un spectacle étonnant, tous les villageois restèrent sans voix. Contrairement au chemin que tout le monde connaissait, celui que la petite rêveuse empruntait était parsemé de verdure et de fleurs. Et pour cause, chaque petite goutte d'eau qui s'échappait de son seau percé venait arroser de jolis petits feuillages. Le sentier autrefois stérile avait fait place à un parterre doux et confortable pour les pieds. Avec le temps, goutte après goutte, elle avait donné naissance à une merveilleuse coulée d'herbes colorées et fleuries. Personne n'osa dire mot. Le cortège des villageois hébétés se poursuivit. Non au bout de leur surprise, tous furent émerveillés lorsque petite rêveuse s'arrêta pour sa fameuse petite pause. Elle avait choisi un petit coin d'ombre entre ce qui était autrefois 2 dunes de sable. Et là, à l'endroit même où elle déposait son seau percé, le désert aride et sec avait laissé place à une magnifique oasis où des animaux pouvaient désormais se désaltérer. Des oiseaux, des antilopes et même des éléphants y avaient trouvé un havre de paix. Alors sous le choc, les enfants, les adultes et les commerçants honteux de leur comportement comprirent une chose que les anciens du village avaient déjà devinée depuis longtemps. Parfois, quelque chose ou quelqu'un peut vous sembler étrange ou différent. La prochaine fois qu'une situation vous paraît n'avoir aucun sens, cela ne veut pas dire que c'est forcément dangereux. Souvent, les choses ou les personnes qu'on ne comprend pas peuvent être intéressantes à observer de plus près. La prochaine fois que cela vous arrive, penchez-vous, rapprochez-vous, changez d'angle de vue et peut-être
découvrirez-vous une chose ou une personne merveilleuse. La légende raconte que depuis ce jour, tous les jeunes du village empruntent et inventent leur propre chemin. Et c'est ce qui a donné naissance au plus beau sentier du monde. Dans ton village, tu bouscules toutes les mœurs sur ton visage. Seul ton sourire demeure, goutte après goutte. C'est ton fort intérieur, doute après doute. Tu laisses couler la vie. Oui, c'est ton état d'esprit. Les moqueries, les on-dit, tu t'en fiches, ils n'ont pas d'emprise. Ta liberté n'a pas de prix. Même sous les projecteurs, imperturbable et sage, tu détruis les barrières, tu te bats comme une femme. Oh, oh, tu détruis toutes les cages. Oh, oh, et au fond de ton âme, oh, oh, tu préserves ta flamme. Oh, oh, petite rêveuse, ton histoire se raconte, petite rêveuse, sur les sentiers du monde. Petite rêveuse, tu vagabondes. Petite rêveuse, petite rêveuse, petite rêveuse. Parce que tu es différente, tout le monde t'observe et sur toutes les lèvres. Parce que toi tu sais ce que tu veux, atteindre tes rêves, aller vers la lumière. Le monde ne te fait pas peur pour atteindre les étoiles. Et un pas après l'autre, tu écoutes ton cœur. Quand il n'y a plus d'espoir, t'avances, tu persévères. Tu transformes le désert en un sentier de fleurs. Oh, oh, c'est ton havre de paix. Oh, oh, ton paradis sur terre. Oh, oh, c'est l'endroit que tu aimes. Oh, oh, petite rêveuse, ton histoire se raconte. Petite rêveuse, sur les sentiers du monde. Petite rêveuse, tu vagabondes.